Advance Mother Day palaikha Chorilam constituency ni TWF bodolrok. A pandao phai manjakha MLA Subudh Debbarma tei Chorilam Block President Buddho Debbarma no khobwi juda juda adong tei adongjwk songbo manjakha. Kwthar chengni jakha. Ang belai kheno hambai chini sarno. O panda hwnkhe chwng oro chengjagwi tongo Mother's Day Advance Celebration. Buma rokni sal, Kokborok bai hinkhe buma rokni sal. 19 Chorilam constituency ni borom gwnang MLA sir Subudh Debbarma. Jotono pal khe yapha khorobwi nang bagwi ang jotono koinai. Aboni pore Ata Buddho Debbarma. General Secretary chini Sir Shah Alam. Aboni pore Aboni pore yapha yapha jaknai Porimol Debbarma no. Porimol Debbarma. Porimol Debbarma. Yang Debbarma. Joto pal khe yapha khorokna bagwi jotono koinai. Aboni pore phainai. Mo just kaisa tini Mother's Day ni kaisa milon hai khe ba seni malaimani sal. O salo belai kheno kotor sal mo sara world o, prithibi o belai khe kotor sal hinwi palaijago. Tamni hwnmale buma buphano chwng respect khaina nango. Okra chakra buma buphano chwng respect khaikha hwnkhe future o bo nwng respect mannai. Abo sob boi, sob prithibini ekta niyom, abo natural chini hai khe chini Kaitorni swnamjak je niyom, o niyomno chwng manikha hwnkhe sara prithibio chwng tini bumani sal, buma achaimani sal hinwi chwng tini ma palaio. Chwng saimano, chwng tini Tripura Bharat borshoni ekta pha chikonsa rajyo, o rajyo o Ingraji bai hoito kebo saimaya na je Mother's Day hwnkha khe tamo sal abo. Kintu o je betikrom, je ucharon, je bhasha wngwi phaimani, mo chini foreign language bai wngmani, jeta England o, England ni bhasha bai swijakmani. Boni bagwi chini jara purbo purush rok o bepar no twinwi tamo palaijakya, nuk nukya agi, boni bagwi borok sani o obhigota kom wngmano. O sal Mother's Day mane buma rokno respect rwmani sal. Buma songno, bumano respect rwmani sal. Thajino chini bai samani saka. Chwngno tal sal phunuknai hwnkhe chini buma no main sobse chini bagwi kotor. Buma kwrwi hwnkhe chwng tini o salo chwng tini o jaga phainai chwng sok phai glak khamu. Sara prithibi o 12 tarikh o nini USA, nini England, nini France, nini South Africa, Italy, omai boro boro desh rogo o Mother Day, o buma achai, bumani je respect rwmani sal no belai kheno kotor khe celebration khaijago. Boni bagwi chwng taklai omono muitu khaiwi chwng o hayungni bwsa, chwngbo prithibini borok, chwngbo prithibini khoroksa borok, chwng bongso Tiprasani chwng sinijakmani, chwngbo chini bumano respect rwnani nango hwnwi chwngbo tini o salo advance chwng tini palaina bagwi chwng tini o jagao chwng ayojon khaimani.